Meraklı fındık sincap ormanda zıp zıp zıplıyordu. Etrafına bakındı. Acaba benim sihirli gücüm ne? Diye düşündü. Fındık bir dalda oturan Melodi tavşanı gördü. Melodi yaprakları üfleyerek harika sesler çıkarıyordu. Fiyu, fiyu. Sonra renk tilkiyi fark etti. Renk tilki çiçeklerden ve böğürtlenlerden renkler alıp taşlara resimler yapıyordu. Fırça, fırça. Az ileride ise şekil ayı vardı. Şekil ayı dallardan ve yapraklardan komik şekiller yapıyordu. Tak tak, tık tık. Fındık üzgünce iç çekti. Benim sihirli gücüm yok mu acaba? Diye düşündü. Birden küçük bir kuş ağlayarak yanlarına geldi. Cicik, cicik. Yuvasını kaybetmişti. Çok korkmuştu. Fındık ve arkadaşları hemen toplandılar. Melodi tavşan kulağını açtı. Fiyu, kuşun cıvıltısını duyuyorum, dedi. Renk tilki resimleriyle yolu gösterdi. Şekil ayı dallardan köprü yaptı. Tak tak. Fındık ise en üste tırmanıp yuvanın yerini gösterdi. Birlikte minik kuşun yuvasını buldular. Kuş sevinçle annesine kavuştu. Cik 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 cik. Fındık gülümsedi. Kendi sihirli gücünün arkadaşlık, işbirliği ve hayal kurmak olduğunu anladı. Yaşasın.